Ũneeni ĩũlũ wa ngusanĩsyo ila siendeeie na ũkũsĩ wa mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩw'o wasumbĩka kyathĩ kya mathiko kya kũmumaasya ĩthe wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Mũtũtia Thomas Nzioka. Ma MCA ma mbunge ĩno nĩmaendeea kũthingĩlĩla kana no nginya mamũng'uthũle spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kuma kĩvĩlanĩ nũndũ wa ũthũkũmi wake mũthũku. Ĩngĩ mayenda aeke kũtũmĩa mĩao naĩ na kũvingũa syĩkalo sya mbunge nĩ kana ene nthĩ matonye kũthũkũmwa. Vala nake ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mũwandu Wavinya Ndeti, wakũlya ene nthĩ maendee na kũkwatĩanĩa na atongoi kũthũkũma maineena na wasya ũmwe. Daniel Mwongela nũkũelesya. Kya kũmumaasya Thomas Nzioka, ũla nĩ ĩthe wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, Nicholas Nzioka. Vaa ũneenany'a ĩũlũ wa ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩ wa mbungenĩ nĩwakwata mwaki, ma MCA mayĩelesya kana mayĩsya ũthyũmũa nginya vala meũweta Ann Kiusya mwanyanĩ wake wa spika, kũlilikana kana oyu mbunge nĩyendee na ũvungwa ĩtina wa ngusanĩsyo ila sinakũsĩiwe, na spika ũsu aumya mwamũlo wa kana syĩkalo sya mbunge syambĩe kũvingwa nginya ĩla kwakũsĩĩwa mũuo. Lakini conversation ĩla yĩendee ithyĩ twĩneenea issue sya Machakos County Assembly. Tĩkokile taweta Machakos County Assembly, maisemba mayasya ngavana Wavinya. Syĩndũ ila syĩ Masakũ County Assembly nĩ sitũ, ti sya ngavana. Matũtavye issue ya kĩndũ kĩnini ta ovisi, oyu ĩyo ĩngĩ mavalũkilye, ambĩĩsya ũseũvya. Ovisi ũla wavĩviwe nĩ Gen Zs. Mbunge, ketha yĩ kĩko, ketha yĩ iliu, tikatonya ku oversight executive ata? His Worship Mayor Timothy aneena kĩndũ kĩseo kya mbungenĩ, na ndeasyo andũ ma Masakũ, mbunge yitũ ndĩ na kelele. Wathi kũla scrap metal isova wĩw'aa sikũnangwa, ũkew'a ta syĩkwanangwa, na nĩ mũomo wĩthaa ũilũngwa. Nyie nĩandĩkĩte Mbivilia, lakini Mbivilia ve vandũ yaĩtye, taa, kandĩa, kũna. Sawa sawa. Na ĩkasyoka ĩngĩ ovu mbee ĩkasya kĩvoko kwondũ wa mũongo wa kyaũ? Wa ndia. Nĩ mũikũna kelele. Ĩndĩ yĩĩ kwĩ kwiũ, kwĩ kũthũku, ngavana uma vo. Yu e kĩkũnĩonĩ, na nĩ lasima tĩkũne. Aĩva Mheshimiwa Ngavyu? Mheshimiwa ako wapi? Mheshimiwa Kavyu ako wapi? Naomba asonge hapa kidogo. Mheshimiwa Kavyu, mwei wa 11, nĩwathiũũkie mbungenĩ ya Masakũ ũkwete ĩthangũ, ũitwĩa sivika nũmesĩie, na ĩtaĩtwe mumya. Na namba ũlea ĩkĩe ĩthangũ isai, wathiũũa ũkaumbĩa. Minority leader, tafadhali nzaini ĩthangũ yĩ. Na saini number 47. Mavĩtyo ala weekĩte that time. No mo, no mo, no mo, no mo kuma this time. Nenda ũkũlya Mheshimiwa Kavyu, oila milioni ilĩ no syo kwatĩĩo no mũnthĩ, yũtuma ma weke kumania. Nĩenda kwasya mapasta me vaa na matũvasya ũvoo wa mũndũ wĩtawa Yona. Yona atũmiwe nĩ Ngai aende kũndũ kwĩtawa Nineva. Na avange kũla maũndũ angĩ make na ayalika meli ĩngĩ yendete kũndũ kũngĩ. Na ĩndĩ meli yĩ katĩ yambĩĩa kũyũmbayũmba. Nĩendaa kwasya kana meli yĩtawa County Assembly nĩ kũyũmbayũmba na tena ya Yona ethĩkye kĩw'ũnĩ. Ethĩkye kyaũnĩ? Ethĩkye kĩw'ũnĩ nũndũ vai ndĩi. It is only one available option. Ũndũ wĩ ũvoo, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, nĩmaendeea na ũkũlya atongoi onthe mathũkũme ve na wĩw'ano na ngwatanĩo nĩ kenda ene nthĩ onthe makwate maendeeo. Kwoou, tĩkale tĩ kĩndũ kĩmwe, tũngame, na twĩakisha Masakũ yitũ nĩyeka ata, nĩyathũkũma na tĩikwatya His Excellency Kalonzo Musyoka. Masakũ ĩno, Masakũ ĩno, tafadhali no tũetae Wiper. Vai kĩndũ kĩ aibu, ekai nĩmũtavye, ona tĩikĩa Ngai. Mũitinda mwĩasya Kalonzo, Kalonzo ndekĩte, Kalonzo nake tĩkei ũmũnengo na andũ mama matamũtetheesya va kũya. You guys, eh? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Ka mũsyĩ ketawa kaketĩka? Sincerely speaking, ũmũnthĩ no ũthi Sugoi, ũkathi na kyama kya Wiper ũkasakũa. Ah, wa jamani, ekai nĩmũtavye. Kembwa nĩmwenda tũnengwe ndaĩa. Kembwa nĩmũkwenda tũnengwe ndaĩa ta Akamba, tũngame na Kalonzo. Na nye vau ve Kalonzo, nĩvo nĩ, na serikali ya Masakũ, nĩ serikali ya kyama kya Wiper. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla amemba ma mbunge ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ maendee na ũkũlya mũno ala me ũkalĩkonĩ wa ala anini maeke kũlikya siasa sya ũvũngũ maũndũnĩ meũkonĩa mbunge na kũtavya ene nthĩ kĩla kyaw'o. Uyambia, ndienda kwasya, Yona, tafadhali. Hii meli inayumba yumba, tunakuomba kwa heshima. Tafadhali jitose kwa maji. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Votamua, kauntinĩ ya Masakũ.